madat n nga hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwi pyaw simsa shim lamu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, gam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni December shata 30 ya laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata machyi ta praw 1 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja lamang hte asak wunggu, wunli wunggau lu lamang de a hpang, yu ngwi sharawng mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 2, daw kaji 36 kaw na 40. Shi nawku Htingnu kaw nna n pru ai sha, lusha gam nna akyu hpyi ai hte, shani shana nawku daw jau let anga nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na Madu a kabu gara ai shiga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi, Asha amyu 60 sha rai nga ai, Ana ngu ai myihtoi num sha gaw, dinghku de ai 7 ning na mat ai hpang, gaida da mat ai. Shi 84 ning gaida da nga nu ai. Dai hpang e, shi a nawku Htingnu kaw nna n pru ai sha, lusha gam let shani shana akyu hpyi daw jau let anga nga ai. Ndai lam mabyin hpe anhte ni ja ja myit yu sumru yu mai nga ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, anhte a kamsham ai myit ni, Karai Kasang hpe nawku daw jau akyu hpyi ai lam ni, ndai dingai jan Ana hpe yu kasi la mai nga ai. Anhte ni Karai Kasang kaw akyu hpyi ai lai ladat ni gade ram kamhpa ngang kang nga ga ai kun? Madu ra ai hpe sha hpyi tsun dan nna, shi Madu bai tsun wa ai ga hpe gaw, madat na aten n jaw, shi Madu hte azim sha myit kraw kata hta matut mahkai lu hkra shakut ai lam ni grai ning ra nga nga ai ni n rai nga ga ni? Shing rai, ap nawng daw jau ai ngu ai ga si hpe e, nang ngai tsun yang grai loi ai daram, anhte a tatut hta e hkan sa shatup lu ai lam hta gaw, grai yak hkak la nga ai hpe anhte yawng chye nga ga ai re majaw, anhte ni aten shagu hta e shi Madu a magam lam ni hta e mung, asak hkrung ap nawng daw jau sa lu hkra, tingnang myit da ding da ai hte maren sadi tung let, hkan lang hkan sa shakut sa lu ai ni tai hkra, anhte shani shagu a magam bungli lam yan ni hta myit da ding let shakut sa nga na matu grai nan ahkyak la nga ai. Dai re majaw, ndai mungga hpe n-gun la let, shani shagu galaw sa wa magam bungli lam ni hta myit da ding let shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Nola Zaw Ja Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharin Francis a The Joy of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam laika buk hta na, laika masat 5 kawn 8 du hkra hpe bai karang kachyan ya mayu nngai. Laika masat 5, Hkristu a hpung shingkang hte nhtoi kabrim ai kabu gara shiga gaw, kabu gara na matu anhte hpe saw shaga nga ai. Ga shadawn loi mi hte ram na re, kabu gara u, ngu ai ga gaw, lamu kasa Maria hpe tsun ai ga rai nga ai. Luka laika daw kaba 1 daw kaji 28 hta mu lu nga ai. Maria Elizabet hpe sa kawan ai gaw, kanu a hkridung e rawng nga ai Yawhan hpe kabu gumlawt shangun nga ai. Luka laika daw kaba 1 daw kaji 41. Maria a shakawn mahkawn hta, nye a wenyi, nye a hkye la Madu Karai Kasang hta kabu gara nga ai, nga nna ndau nga ai. Luka laika daw kaba 1 daw kaji 47. Yesu shi a sasana hpe hpang wa ai shaloi, Yawhan Baptista jahtau nna tsun ai gaw, ndai lam a majaw nye a kabu gara ai gaw hkum tsup sai. Yawhan a laika daw kaba 3 daw kaji 29. Yesu shi hkum nan wenyi hta kabu gara wu ai. Luka laika daw kaba 10 daw kaji 21. Shi a mungga anhte hpe kabu gara ai jaw ya ai. Nye a kabu gara ai gaw nanhte hta nga nga na hte, dai kabu gara ai gaw hkum tsup wa na matu, ngai ndai lam ni hpe tsun ni ai, nga nna Yawhan a laika daw kaba 15 daw kaji 11 hta mu lu nga ai. Anhte Hkristan ni a kabu gara ai gaw, shi a hpring kabret nga ai salum hta na lu ai. Shi a sape ni hpe ga sadi jaw da ai. Nanhte yawn hkyen na marin dai, rai tim, nanhte a yawn hkyen ai gaw kabu gara ai de gale mat na ra ai, nga nna Yawhan a laika daw kaba 16 daw kaji 20 hta e mu lu nga ai. Bai shi matut nna tsun ai gaw, rai tim, nanhte hpe ngai bai hkrum nna, nanhte a salum ni kabu gara na mara ai. Kadai mung nanhte a kabu gara ai hpe nanhte kaw na la kau lu na n rai, nga nna Yawhan a laika daw kaba 16 daw kaji 22 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Sape ni bai hkrung rawt sai Hkristu hpe mu ma ai shaloi, kabu gara ma ai. Ndai lam hpe Yawhan a laika daw kaba 20 daw kaji 20 hta mu lu nga ai. Kasa laika hta mung, shawng na Hkristan ni shanhte a malu masha ni hpe kabu gara jaw ya myit kaba hte jawm sha ma ai, nga nna Kasa laika daw kaba 2 daw kaji 46 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Sape ni gara de sa sa, dai shara hta kabu gara lam kaba nga nga ai, nga nna daw kaba 8 daw kaji 8 hta e mu lu nga ai. Zingri zingrat hkrum ai aten ni hta pyi kabu gara ai hte hpring nga na matu shakut ma ai, nga nna daw kaba 13 daw kaji 52 hta mu lu nga ai. Kashin kamut nnan sha hkam la ai Unuk wa gaw, shi a lam de kabu gara ai hte wa mat ai, nga nna daw kaba 8 daw kaji 39 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Pawlu hpe htawng bang ai agyi wa hte shi a nta masha ni yawng gaw Karai Kasang hta kamsham lu ai majaw, kabu gara nga ai, nga nna daw kaba 16 daw kaji 34 hta mu lu nga ai. Anhte mung hpa majaw ndai kabu gara hka shi kaba de n shang nang na a ta? Shanhte a prat hta Paska n nga ai lusha gam ladaw chyu zawn re ai masha ni mung nga ma ai. Kabu gara ai lam hpe prat hkrun lam tup hta maren sha madun dan ra ai n ngu mayu ai. Grau nna yak hkak dik ai ten ni hta kabu gara ai ngu ai hpe madun na yak la nga ai. Kabu gara ai lam gaw galai shai jahkaw mai nga ai. Rai tim, galoi ai mung grin nga ai. Nhtoi kabrip ai zawn, anhte ja ja wa hkam sha ai hku tsun shaga galaw ngut ai hpang e pyi, Karai Kasang anhte hpe n htum n wai tsawra nga ai ngu ai hpe chye la lu nga ai. Machyi ai hpe grai kaba ai hku hkam sha ra ai masha ni hpe ngai chye madat ya nngai. Rai tim, makam masham a kabu gara ai gaw, anhte hta myit tsang yawn hkyen dik ai aten hta pyi, abwi sha, teng sha, simsa ai hte ngang kang ai kamhpa lam hku nna bai mawai la ra ai. Ngai gaw nye a masin hpe ngwipyaw ai hte tsan tsan jahka kau nna, nga mu nga mai ai lam hpe ngai malap kau ni ai. Rai tim, nye a myit masin dai lam hpe sumru yu nga ai rai nna, ngai myit mada nga nngai. Karai Kasang a chyeju majaw sha, anhte n htum mat ga ai, shi a matsan dum chye ai myit ma mat chye ai n rai. Dai gaw, jahpawt shagu ningnan rai nga ai. Na a kangka ai myit galu kaba nga ai masha wa gaw myit mada nna, asim sha nga let, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hpe a la nga na, shi a matu mai kaja nga ai, nga nna, Sharak a laika, daw kaba 3 daw kaji 17, 21, 23, 26 ni hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Kalang lang, hkying kahtap ai anhte a ra kadawn ai lam ni yawng hpe shatup lu jang she, kabu pyaw lu ai, ngu nna jahpai ai. Aput apai rai na matu, gunglau hkrum chye ga ai. Dai gaw, hpa majaw ta nga yang, shadang langai mi du hkra, anhte a hpaji chye ai prat dep masha, uhpung uhpawng gaw, pyaw hpa hkam sha na lam law law hpe gyin shalat da sai. Rai tim, kabu gara ai hpe shangai shaprat na matu, grai yak nga ai. Tsawm dik hte loi dik ai hku, kabu gara ai hpe shapraw dan lu ai gaw, kamhpa magra jum da na, hpa mung n lu ai matsan masha ni hta re ngu ai hpe nye a prat hta mu lu nngai. Tinang a kan bau bungli n rau n htau rai nga ai lapran kaw nna, dinghta myit marin ai lam n nga ai. Makam masham hpe tinang a salum hta kyem da lu ai ni hpe mung ngai dum nngai. Kadai mung kadai a lam hku nna, ndai ga shadawn jaw ai kabu gara ai lam ni gaw, Yesu Hkristu hta shi a hkum hpe madun dan ai Karai Kasang a tsawra myit kaw na lui pru nga ai. Kabu gara shiga gri salum hpe shadan dan ai Wa Sharabyin Benedict 16 a ga ni hpe kahtap tsun na n ba dum nngai. Hkristan langai mi tai lu ai gaw, kyang lailen hte seng nna mi rai rai, hkrit hkam madang tsaw ai hpaji a majaw lata la ai mahtai n rai, masha a prat hpe ningmu nnan hte jaw ai lam hpe lata la lu hkra, masha langai mabyin langai langai hpe hkrum katut ai lam she rai nga ai. Ndai zawn Karai Kasang a tsawra ai hte hkrum katut ai nnan bai hkrum katup nna, hku hkau lam hpe rawt jat ai de, pu tsawm wa shangun ai lam gaw, anhte hpe tinang a myit gyip ai hte tingkyang akyu ni hta sha htrun rawng nga ai kaw na shalawt dat ai. Anhte a shinggyim hkumhkrang hta tengman ai lam hte grau hpring tsup wa lu hkra, anhte a shangwang kaw nna grau ai de Karai Kasang hpe woi sa shangun ai rai yang, hpring tsup ai masha tai wa ai. Dai hta e anhte galaw ai sasana magam bungli a matu, anhte shakut shaja ai lam ni a npawt hte myit jahtoi ya ai lam rai nga ai hpe mu lu ga ai. Anhte a sak hkrung lam a lachyum hpe bai jaw ya ai tsawra myit hpe lu da ai rai yang, dai tsawra ai hpe kaga masha ni hte gam garan na matu, gara hku nna hpai lu na ga ta? Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu wunli wungau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang madat hkaja la na ten lamang hta gaw, luidui hpyi a akyu rawng ai lam hte seng nna, sat sagawn hkaja da lu ai lam hpe, tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Luidui si a hkumhkrang hkamja lam hpe akyu jaw ai lam, kaning re ai masha ni gaw, luidui si hpe grai law n mai sha na lam hte seng nna, lai wa sai lamang hta madat hkaja la lu sai rai nga ga ai. Dai ni na lamang hta gaw, luidui hpyi a akyu rawng ai lam hte seng nna, bai matut hkaja la yu ga. Luidui si sha ai shaloi, luidui hpyi hpe gaw nyen kabai kau ga ai re. Kaja wa nga yang, luidui hpyi mung sha mai ai rai nga ai. Rai tim, luidui hpyi gaw luijap ntsin pru ai hte, luijap bat manam ai rai majaw, sha mai ai baw zawn n shadu nga ga ai. Luidui hpyi hpe wan nat shamawng nna, jikrawng machyi kawn ai hku akyu jashawn lang chye ni law ai hpe gaw mu lu nga ai. Luidui hpyi hpe dai hku kaman kawa sha yang gaw, mu na n rai nga ai. Rai tim, jum, jumdui ni bang kayau nna, lam jahkraw da ai, luidui hpyi hpe rin mani kau nna, sama hte namchyim ni grau mu hkra galaw shagreng da ai, sha chyai hpa luidui hpyi muk ni hpe gaw sha yu ai ni law nga na ga ai. Dai re majaw, luidui hpyi gaw sha mai ai baw re ngu ai hpe anhte chye lu mai nga ai. Luidui hpyi hta e carbohydrate, mawm dat hte akyu jaw ai bacteria, lusha n-gun dat ni rawng nga ai. Dai sha n-ga, luidui hpyi hta e calorie, protein, calcium, magnesium, potassium, vitamin C, folic hte vitamin A zawn re ai hkamja lam hpe akyu jaw ai lusha n-gun dat ni rawng nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, luidui hpyi gaw sha chyai hpa mu ai baw lusha n re nga tim, sha mai ai baw re hte, luidui hpyi sha nna, hkam kaja lam akyu ni lu la mai ai hpe gaw, anhte chye tawn da yang kaja nga ai. Rai yang, luidui hpyi hta na, kaning re ai hkam kaja lam akyu ni lu la mai re kun ngu ai hpe hkaja yu ai shaloi, nambat langai, salum hkam kaja shangun ai. Luidui hpyi hte seng nna sat sagawn lam galaw da lu ai hta, luidui hpyi gaw hkumhkrang hpe akyu jaw ai bacteria ni asak hkrung nga lu hkra, karum ya ai zawn, sai lam lasa ni hta sau shajan ni majaw rawng ai lam n byin hkra mung, karum ya lu ai majaw, salum sai lam lasa hpe hkam kaja shangun nna, salum hkam kaja hkra mung, karum ya lu ai lam tsun da nga ai. Nambat lahkawng, pu kaba hpe hkam kaja shangun ai. Mawm dat law rawng ai luidui hpyi gaw, lusha rin shakai na matu karum ya lu ai zawn, pu kaba hkam kaja na matu mung karum ya lu ai. Lusha rin n krai ai, masin kahtet ai, nbung htu kan shabung machyi ai lam ni hkyam sa lu na matu, lui dui hpyi hpe sha ya mai ai. Akyu jaw bacteria lusha n-gun ni rawng ai lui dui hpyi gaw, shat kan hte pu kaba hkam kaja hkra galaw ya lu nga ai. Nambat masum, hkum namnak rai hkang ya lu ai. Lui dui hpyi hta mawm dat law rawng ai re majaw, kawsi lawan ai lam n byin ai sha, hkum namnak hpe rai hkang ya lu ai zawn, vitamin C rawng ai a majaw, sawng shajan ni hkru byawng shangun na matu karum ya lu ai. Dai re majaw, hpum shayawm mayu ai hte, ladu lai hpum jat ai lam n byin na matu, hka hpunlum a kahtet re hta, lui dui hpyi singbang na, hpa hka lu ai zawn, dingrun lu ya mai ai lam tsun da nga ai. Nambat mali, kensa byin wa lu masa hpe shayawm kau ya lu ai. Lui dui hpyi hta flavonoid rawng ai a majaw, kensa ana byin wa lu masa hpe shayawm jahkrat kau ya lu ai zawn, free radical majaw hkumhkrang hpe hkra machyi shangun ai lam hkyam sa lu ai. Nambat manga, shan nsam hkam kaja tsawm ai. Lui dui hpyi hta e vitamin C grai law rawng ai gaw, shan nsam hpe hkam kaja shangun na, pri madi tsawm shangun ai hte, jan a majaw hkru hkra machyi ai shan hpyi hkru nna n tsawm mat ai, bansi tu ai hte, ningma hkang ni hpe mung hkyam sa mai tsai ya shangun lu ai. Antioxidant grai law rawng ai a majaw, hpyi kyip ginsa lawan ai kaw na shayawm kau ya lu ai. Nambat kru, wa hpraw tsawm shangun ai. Wa matsa hkyeng taw ai rai yang, lui dui hpyi a kata lam na shan hte wa hpe arut nhtawm, manit lahkawng masum dang na ai hpang, hka hte bai kashing kau. Dai hpang, shawoi na zawn wa htu tsi hte wa bai sat kau rai, lani mi hta lahkawng lang daram dingrun galaw ya rai yang, bat lahkawng daram na ai hpang, wa ahpraw rai tsawm wa ai akyu hpe lu la na ra ai. Nambat sanit, n-gup manam ai lam hkyam sa lu ai. Lui dui hpyi kawa sha ai, shing n rai, hka hpunlum hte sing lu ai gaw, n-gup kata na manam shagram byin shangun ai bacteria ni hpe la shatsai kau ya lu nna, n-gup manam ai lam hkyam sa shangun lu ai. Nambat matsat, sai kata jumdwi dat rai shara ya lu ai. Mawm dat law rawng ai majaw, akajawng sha sai kata jumdwi dat tsaw lung wa ai lam n byin na matu, makawp maga ya lu ai zawn, cholesterol tsaw jat ai lam n byin hkra mung, rai hkang ya lu ai akyu ni lui dui hpyi sha nna, hkam la lu mai nga ga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, lui dui hpyi gaw ndai zawn rai kaja ai akyu law law ni jaw ya lu ai rai tim, grai law gaw n mai sha na hpe sadi la chye na mung ra ga ai. Hpa majaw nga yang, lui dui hpyi hpe grai law sha ai rai jang, masin kahtet ai hte kan chyat ai manghkang ni byin wa chye nga ai majaw, shadawn sharam rai lusha jai lang chye na ra ga ai. Bai nna, ma hkum rai taw ai kanu num ni, ma chyu jaw taw ai ma kanu ni hte, tinang hta lui dui hpyi hte n htuk na zawn re ai, ana lama ma hkam sha taw ai ni, hkam ja lam a majaw, tsi lu tsi sha taw ai ni gaw, lui dui hpyi hpe tsi mawan hku jai lang lusha ai lam n galaw yang grau kaja nga ai. Akyu jaw ai shingra tsi mawan re nga tim, grai law sha ai rai jang, hkam kaja lam hta dingbai dingna bai byin wa shangun lu ai hpe gaw, machye machyang hte rau sadi sahka, shadawn sharam rai lusha jai lang chye nna, asak galu hkam kaja ai akyu hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shi Seng Hkawn Mai shangwi shapyaw da ai, Christmas shingni ngu ai hkawn hte shangwi shapyaw na ga ai. Dingsing Jang Aseng, na shara ninghtawn, Malem re kaw shanu nga ai Cecilia Maran hkawn nau gaw, shawng nnan Madu Karai hpe chyeju dum ai. Lana shara ninghtawn na, nawku hpung masha ni yawng makam masham lam hta grau nna rawt jat ai hte shakut shaja wa na matu, bai anhte a mungdan lawan simsa wa u ga, myu hte mungdan a matu shawng lam de hkawm sa nga ai, anu ni a kawa Philip Ungsau Huseng hte shi hte arau hkawm sa nga ai sharin ninghkring ni yawng a ntsa, Madu Karai bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat ai kawn kumhpa, Namlipa Jau Ginwang, Munglu Sara Ninghtawn Baga Rai mare kaw shanu lai wa nna, ya Mugawng Jau Ginwang Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Anghkaw bum hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ari magam gun ni hte Ari tengman shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng, bai mungkan jut man mali hta nga nga ai, grai hpan da ai anhte ni yawng hpe, hkye la ai Madu Yesu Hkristu jaw ya ai Christmas a ngwipyaw ai, hkam kaja ai chyeju ni hkam la lu u ga matu, laksan akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau Aseng, Maria Sara Ninghtawn Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Hkungku kaw du taw nga ai Rita Bausang Bawk Pa gaw, lai wa sai ten hta hkuhkau lai wa ai manang ni rai nga ai. Wa Jai Hpan Li ya ten hta shi sisi hkam la nga ai kaw nna lawan ai hku mai sai wa lu ga matu, akyu hpyi ya dat ai hte, shingtam sha ni yawng mung myit kaji karen ai kaw na n-gun atsam ni bai jaw ya u ga, manang wa mung lawan mai sai wa ai chyeju ni hkam la lu u ga, ya ten lam amyu myu hku na sisi lajang hkam la nga ai myu sha ni yawng myit kaji karen ai lam n nga u ga, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju ni lu la u ga, shanhte a ana zinli kaw na a lawan sha mai sai wa lu ai chyeju ni mung hkam la lu ga matu, laksan akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Mawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hkyuk htawng hkan sharen da hkrum ai sisi da na ahkaw ahkang ni hpe pat shingdang hkrum ai, hkyuk htawng hkan zingri zingrat hkrum nga ai ni yawng hte hpe Karai Kasang gaw hkam jan lu ai hte alawan sha rawt kawt wa lu ai chyeju ni hkam la lu ga matu, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Christmas shingni ngu ai ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte gawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Christmas ten bai du sai, grup yin de u, mu hkup sai wan mawng mawng rai, kumhpawn let wa nna, bungshi bungsoi bungwa ten, nampan pru ni ga manawt, nshing namri htu hkrat ai, Christmas shingni wa. Christmas yu ngwi nsen mungkan ting gara, u num ji num joi garu, dem pyaw let shakawn. Hka shi hka nu len ahpya, hka hpung la ni hta manawt, nshing saw myit lui hkrat ai, Christmas shingni ra. Jahtum jalai garai a kasha. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.